Tere! Mina olen Ragne, mina olen selle näituse kuraator, mida te peagi vaatama lähete. Ja ma räägin teile paar sõna sissejuhatuseks. See näitus on küllaltki erakordne, sellepärast, et näituse kese tähendab kuulamist, mitte niivõrd vaatamist, millega me kunstimuuseumis harjunud oleme. Näituse pealkiri on eksperimendid helis ja keeles. Mida see tähendab? Me ei käsitle keelt ega heli siin traditsiooniliselt, ehk siis keel ei põhine grammatikal ja heli ei ole meloodiline. Mida selline näitus teeb kunstimuuseumis? Kunsti väli kui selline on tuntud selle poolest, et ta haarab endasse sümbioosi erinevatest distsipliinidest ja erinevatest loomingulistest aladest. Kui me mõtleme muusikaajaloole või mõtleme kirjandusajaloole, mis on siis vastavalt seotud keele või heliga, siis need on nii-öelda puhtad ajalood ja kunstiajalugu armastab haarata endasse kõike endast välispidist ja teistsugust. Nii siis on see näitus siin kunstimuuseumis. 2 aastat tagasi kureerisin ma helikunsti näitust, millest tegelikult saigi alguse mõte teha edasi selline näitus minna veel sügavamale. Millest me räägime, kui me räägime keelest ja helist selle näituse kontekstis? Ma arvan, et kõige lihtsam on seletada seda niimoodi, et kui te mõtlete jazzis skättimise peale või te mõtlete beatboxi peale, siis need on midagi sarnast, mida see näitus käsitleb, ainult siis see näitus on pisut filosoofilisem ja sügavuti minevam. Kui me räägime keelest ja helist, me oleme harjunud, et keel on grammatikaga seotud. See tähendab, keel on keeles kehtivad ranged reeglid. Kirjanduses kehtivad ranged reeglid, kuidas heidetakse üles luuletus, kuidas heidetakse üles romaan, novell ja nii edasi. Muusikas on samuti reeglid ja süsteemid. Mida see näitus teeb, on üritab lõhkuda kõiki neid reegleid ja süsteeme ja vaadata neist väljas poole. Ehk siis me tegeleme kastist väljas mõtlemisega. Need kunstnikud, kelle ma olen siia kokku kogunud, nii 20. sajandi algusest kui ka kaasajast, tegelevadki keele ja heli nii-öelda dekonstrueerimisega, teistmoodi kokkupanemisega, teistmoodi käsitlemisega, kastist väljas mõtlemisega. Näitus algab 20. sajandi algusest dadaistidest. Dada on keele ja heli eksperimentide suhtes alguspunkt, sealt kõik algab. Mida see tähendas dadaise enesest, kui te mäletate kunstiajaloost, siis tegelebki kõikide loominguliste aladega, mis vähegi võimalik ja teeb neist kokku ühe hübriidse kunstiala. Nende eesmärgiks oli ju, et kõik seni kehtinud loominguliste alade reeglid puruks lüüa ja luua uued reeglid. Samuti leidsid nad, et keel, ehk siis me räägime esimese maailmasõja aegsest ja järgsest keelest, on degenereerunud. Et keel on propaganda vahend ja et selles tuleb midagi muuta. See oli tegelikult esimene samm sellises mõtlemises, et keel, mis on väga grammatikasse kinni jäänud, et sellega võiks teha midagi muud. Ja seda nad tegidki. Nad lammutasid keele katki. Mis on keele esmane funktsioon? Dadaistid eemaldasid selle. Keele esmane funktsioon on kommunikatsioon. Ja kui kommunikatsioon ei toimi, siis keel ei toimi, grammatika ei toimi. Ja me ei saa oma vahel suhelda. Dadaistid tahtsidki seda kommunikatsiooni lõhkuda, aga nad ei tahtnud kommunikatsiooni konkreetselt ära võtta, vaid luua sinna asemele midagi muud, mingisugune teistsugune, mis oleks vaba sellisest politiseeritud mõtlemisest ja stampmõtlemisest. Ja nad lammutasid keele siis kuni tähtedeni, kuni foneetikani välja maha ja panid selle uuesti kokku, nii et sealt ei olnud mõistlikult mitte midagi võimalik aru saada ja see oligi nende eesmärk. Ja tegelikult sellisest lammutamise efektist, mis on kunstiajalus väga tavapärane, sünnivad ka uued ideed, uued mõtlemised. Dadaistidest edasi rääkides, siis
jõuame välja 60-ndatesse ja jõuame välja Ilmar Laabanini, keda te näete ka selle näituse pealkirjas. Ja tema oli siis Eestis sündinud, kuid teise maailmasõja ajal põgenes Rootsi ja ta oli eelkõige seal tuntud kultuuri ajakirjanikuna ja luuletajana. Ja kultuuri ajakirjanikuna Rootsis oli tal oluline roll, sellepärast, et Rootsi kultuurielu oli stagneerunud ja Ilmar Laaban oli tegelikult üks väheseid, kes nii-öelda uusi avangardseid tuuli, siis kunstituuli vahendas rootsi keelde. Aga samal ajal tegeles ta ka sellise asjaga nagu kõlaluule. Ta sattus nimelt Filkingeni, mis on Stockholmis üks olulisemaid eksperimentaale heli ja keele keskusi. Juba tolle ajal 60-ndatel siis ja sattus sealsesse kunstnike gruppi, kes eksperimentidega keeles ja helis tegelesid. Ja Stockholm oli tolle ajal üks tipkeskusi sellel alal. Seal käisid näiteks esinemas John Cage ja teised tollased eksperimentaalsed heliloojad, kes tegelikult olid just saavutanud oma suure edu, kui ei olnud veel maailmakuulsad, nagu nad tänapäeval on. Ja tema tegeles siis kõlaluulega, mis on teksti ja heli või keele ja heli sümbioos ja mida võib nimetada siis kunstižandriks. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et ta kasutas kogu oma keha selleks, et luua heli ja häält ja kõne, aga seda mitte grammatilises mõttes, vaid ära kasutades kõik võimalike muid vahendeid, mida inimese kõri, suu ja keha võimaldab teha. Ehk siis me liigume jällegi keele välistes alades ja üritame keelt pahupidi pöörata ja sellega teistpidi ringi käia. Ja kõlaluule on siis selle näituse läbivaks teemaks ja sellega eksperimenteerimine tähendas nii tehnilist eksperimenteerimist, tollaste magnetofonidega ja kõik võimalikel muul viisil, aga siis ka häälega. Ja kui me kaasajast räägime, siis loomulikult need eksperimentid lähevad väga laiaks ja digitaalseks ja hõlmavad endas väga erinevaid kunstnike väga erinevatelt kunstialadelt. Seega ma soovin, et te mõtleksite kastist väljas, kui te seda programmi edasi teete. Mõelge ilma grammatikata, mõelge niimoodi, et keegi teist aru ei saaks. Mõelge väljaspool kirjandustundi, mõelge väljaspool eesti keele grammatikat ja reegleid. Mõelge väljaspool traditsioonilist muusikat. Mõelge, mida tegelikult teie kõri, mida teie keel, mida teie hambad, huuled, terve keha teile pakkuda võiks ja eksperimenteerige sellega. Mõelge, mida tähed, mida tähtedega teha võiks, kuidas võiks teha eksperimentaalset noodikirja, kuidas võiks kirjeldada heli näiteks tähtedega ja nii edasi. Et mõelge kastist väljas ja nautige seda näitust.